Bathakdi, bathakdi, bathakdi. Norok video no nuk tongo tei tangwi click khaiya ba. Click khai naidi, norok jodi no Mister Sin naina muchung kha khe Bigrani Hamjakma. So, bwskango tabuk nuknai. This video only just for fun, not for hating and support, guys. Nungkhe phaidi bai song, haino halamsoko nongnani YouTube channel o. Norok le kaham da tongbai, ang to obviously kaham, norok kaham da hemeda comment khai sadi. So, tini ang video Mister Sin tumani wngkha, chini KSM songni team ni video ni mung kha Bigrani Hamjakma. So, tini ang nongno ani best part best scene phunuknai tai Mister Sin bo koyekta phunuknai. O video just entertain ni bagwi se, norok kebo no hate ta khaidi, tai o video no kebo serious ta nadi, just fun ni purpose twi se swnam jago. Tai o video hwnkha kai 2 years ago wngjak. So, o video no ang nugwi mane fun bo wngkha tai emotional type bo wngkha. So, norok video no puila thai paithak jona jongdi, tabuk Mister Sin nainani puila chengla siwan. चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छोड़ दिया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, tola o norok swijak nukma khana next day hinwi 9 AM. Tei kaisa scene o nai di next day 3 PM. Are next day, next day aswk wngwi tongkha, chini da loss kwrwini dress no phano kisa change khairi rwsidi ba. Tamo khairi riyang tongkha, 2-3 din thangkha, dress change khairi rita hwnkhe se taisa mu milnani, mane din, din bo swlaijakha, dress bo swlaijakha, yang khe taisa mwchang khamu ta. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi chini bailasani boyfriend Dara boni helmet bike ni looking glass o berai rwkha. Tabuk hwnkhe nai di looking glass ni se helmet boro sokpaikha. Hwnkhe norok saimankha na obviously omo bo mistake. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk Mister Sin naina swkang o video clip no kisa naina nanggranai. Hai khe buji glak. Saimancha. Chwla masano nukta daily tutuni kwlang phaimarok. Ha? Chwla masano daily nukta daily tutuni kwlang phaimarok. Bini dara rok wngna ta, bini dara siniya da nwng ba? Boro, kwrwisa. Waisa phuru se love you too hinwi sama khwnao ang. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Sabo mama, omo sabo? Bini sisini a chwla sabo? Hwnkhe je Mister Sin bujinani tai nuknai korarok hwnkha khe o video duita clip tongo nukma baino buji khwna. But je bujiyarokno ang sanai tong bwle ang oro tamoni ba. Khe tabuk khwnadi puila khe o chwrai tamoni sa chini baila se bai malaimani tai I love you hwnmarok, love you too hwnmarok khwna kaphu. Nugwi bo tongphu daily daily tuni phaimani chini baila seno a chwla. Hwnkhe aboni pore khe tamoni sa kha a chwla sabo mama tai bai hinwi swngkha. Amo tamo puila khe sini o nugo tabuk khe tamo thangkha siniya se thangkha. Wa bai hwnkhe norok ang sai mankha na omo big mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe norok Mister Sin to nuk manbai khena tabuk hwnkhe ani best part, best scene norokno phunuknai. Tai o video 2 years ago ni si. O video ang jephuru upload khaio aphuru nukjak, but tini tai waisa nayokha, tai heart touching bo wngkha. Ang puila phuru naiphuru hwnkhe aswk bujijakliya, kaham khe nailiya, tini taisa naiphuru hwnkhe onek teibo dukhu, tai teibo tongthok o video o tongo. Je nukjak, nukjak phano pokjak rok, norok ang o video ni link ang description o rinai, norok thangwi naimano taisa. Taisa nainai khe khe nukjakya haino ma tongnai, tobo tabuk hwnkha khe ani best part best scene nokno phunuk rwgrano nainai di. Okay. Oh, I see. Tam puila saya sangkhe na, tabuk khamang kana le. Habita. Pai khudo tamo? Wah. Tam borok pakla hai se omo. Tabuk naila. Tukma dong mana? Mokol mukul yobai. Khorang khnai. Phainai ra. Tam bo tongmung chamung sing tong. Lang tu kukur kum juri rok phaio. Sini sinja tabuk. Malik bo malik. Bathroom tang dingke riya. Tang naila. Tukma dong mana? Para paikha. Opa paikha no. Bung bang mai nai ta ta ni ring nai. Paikha tukui de. Tongma o hai wngkha takla, nini mamui songma rokno sela ka. Bwrwi ya bara no kubui songcha khai tongna ka cha. Kono ko. No thangkha man ma samne bo. Mamui songmani mas kono ho tini. Hei, sabo abo nugya de ne? Aha? Nugya de ne? Se. Tei bai bai ri ri na. Antas gurui, bwrwi bo. O last part ni o piyaj bukur mwkhang sari rijakmani o part no nugwi ma mwnwi suba. Bisi baka omo bisi mar wng sukha ang. Ta bwswk nai di tei koyekta tong hani best part best scene. Norok bo comment khaisa di. Okay. Yang to saka. Omayo! Wa, wa, wa. Sama. Oi, nwng nukha. Tamno? Abo. Tamo abo? Abo. Tamo abo? Abo ta. Nukya. Oh. Dongkhe soito hwnde. Are soito. Ma Kali. Ma Kali. Ma Kali no, doti pa paikha bo side. Do, akong nwng kisa hachal thangna di, ang ongkhornani laisi tongkha. मजा आया। Hwnkhe best part, best scene ani to aswkno onek tongo, to buini video bo aswk rwi maliya, tai video norok bahai wngjakha comment khaisa di, tai ani best part best scene no nugwi norok tra ma mwnwi khe ma mwnwi ya kubui kok comment khai sadi. Tai chini caption song team no ang koina muchungo norokni video tabuk aswk phailiya, tamjani ba wngkha, chwng to norokni aswk personal matter rokno chwng aswk sai manthaya, tai norok YouTube rok aswk share bo khaya, mane tamni bagwi video phaiya rok. Tai video bongni kom, mane kom no sapta waisa phano phaina muchungjago ta, ang khe naina muchungo. Ako chini da Paching sano sab naina muchungya tongba. Chini da Paching song, chini da Loskri song, chini da Ingre song. Ma tei tep tong. Bung bongno naina muchungo. Bongni video puila thai sinai nai phaimani. Tai o video to agini se 2 bosor ni laijak. O video no ang o Bigrani Hamjakma part 1 nugwi tongmaliya. Bebak part manaikha tai o jaga beng tongo, dukhu bo tongo, tai entertain bo tongo. Hwnkhe o video no ang tongmaliya, puilani theke part 4 jora manaikha. Tai norok bo 2 bosorni swkang naijak phano taisa nai di, pokma hai rok wngbai khna norok bo. Tai ang video ni link, agi o video ni link ani description o rino, norok aro thangwi click khai nai, bebak ni part no ang link o rino, ai description o rino, norok thangwi nai mannai. So, tini bai aswkno norok malainai next video o, o video just funny bagwi se hate khai swnamjakmani ya. Tata.